ជំងឺក្រុនឈីណាខ្មែរយើងហៅថាក្រុនឈីក្រុនឈីណាក្រុនឈីកាប់ក្រុនឈីនឹងមិនមែនជាជំងឺថ្មីទេប៉ុន្តែដោយសារប្រជាជនយើងឆ្នាំនេះប្រហែលយើងឃើញមានករណីកើតច្រើនហើយបើសិនជាអ្នកធ្វើការនៅទីពេទ្យសឹងតែឃើញករណីហ្នឹងរៀងរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងក្រុនឈីនឹងបញ្ជាក់ម្ដងទៀតមិនមែនជាជំងឺថ្មីទេអញ្ចឹងពេលដែលបងប្អូនលោកគ្រូអ្នកគ្រូព្យាបាលអ្នកជំងឺបញ្ជាក់ជាមួយគាត់ផងព្រោះអ្នកខ្លះគាត់សួរខ្ញុំដែរថាគ្រូឥឡូវមានជំងឺថ្មីណាជំងឺនេះវាមានយូរហើយគាត់ថាវាអត់មាន outbreak ឆ្នាំនេះយើងឃើញគ្រុនឈាមមិនសូវមានប៉ុន្តែឃើញមានគ្រុនលក្ខណៈជាគ្រុនឈីកនឹងច្រើនហើយយើងធ្វើ test គ្រុនឈាមវាអត់ positive ហើយលក្ខណៈគ្រុនឈីកណាហើយយើងនឹងនិយាយថាគ្រុនឈីកនឹងវាមិនអញ្ចឹងពាក្យថាគ្រុនឈីកគឺមកពីពាក្យ chikungunya ណា chikungunya fever អញ្ចឹង chikungunya fever នឹងដំបូងគេរកឃើញនៅអាហ្វ្រិកណាអាហ្វ្រិកាណាអាហ្វ្រិកាអញ្ចឹងពាក្យហ្នឹងគឺជា African language អញ្ចឹងភាសារបស់ពាក្យអាហ្វ្រិកណាដែលពាក្យអង់គ្លេសគេហៅ stoop walk ភាសាជីកូកុនយ៉ាហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យមនុស្សឈឺសាច់ដុំឈឺស្លាក់អញ្ចឹងជាពិសេសនៅពេលដែលគាត់ក្រោកមកគាត់ក្រោកអត់ចង់រួចអាការក្រោកអត់ចង់រួចបទីងបតងបទីងបតាំងទីងនេះទីងនោះរុញនេះរុញនោះឬក៏ច្រត់នេះច្រត់នោះដើម្បីក្រោកដោយសារគាត់ឈឺសន្លាក់ឈឺសាច់ដុំហ្នឹងយើងមើលទៅពេលដែលគាត់ដើរហ្នឹងដូចមនុស្សស្វឹងហ្នឹងណាអាហ្នឹងហៅ stoop walk អញ្ចឹងបានគេប្រើពាក្យមួយថា chikungunya fever ហើយចាំថាគ្រុនឈីកហ្នឹងខុសពីគ្រុនឈាមមិនមែនគ្រុនឈាមទេណាមិនមែនគ្រុនឈាមទេណាអញ្ចឹងគ្រុនឈាមគឺ dengue fever ណាតែនេះជា chikungunya fever ឬក៏គេហៅក្រុនឈីណាក្រុនឈីអញ្ចឹងអាហ្នឹងវាបង្កឡើងដោយសារពួកវីរុសណាវីរុសហ្នឹងគឺជាវីរុសឈីឈីកូខុនយ៉ាវ៉ៃរុសហ្មងណាឈីកូខុនយ៉ាឈីកូនឈីកូនខុនយ៉ាវ៉ៃរុសអញ្ចឹងបង្កឡើងដោយសារពួកវីរុសឈីកូខុនយ៉ាអញ្ចឹងស្តៀងក្រុនឈាមដែរវាបង្កដោយសារវីរុសក្រុនឈាមវីរុសដាងគីហើយអាចនឹងលើពាក្យបរិះពើភាកច្រើនគឺវាងាប់ទៅវិញខ្លួនវាក្រុនឈាមក៏វាងាប់ទៅវិញខ្លួនវាដែរមេរោគវីរុសដាំងហ្នឹងវីរុសក្រុនឈីកក៏វាអាចងាប់ទៅវិញខ្លួនវាដែរណាយើងសួរថារាល់ថ្ងៃហ្នឹងតើអ្នកជំងឺដែលយើងឃើញក្រុនឈីកហ្នឹងឆ្លងតាមណាមកពីណា transmission transmission អញ្ចឹងជំងឺហ្នឹងគឺវាឆ្លងតាមមុខខាំមុខខាំណាអញ្ចឹងវាឆ្លងតាមមុខខាំអញ្ចឹងដូចជំងឺគ្រុនឈាមដែរគ្រុនឈាមក៏ឆ្លងតាមមុខខ្លាខាំដែរគឺដូចគ្នាអញ្ចឹងឆ្លងតាមមុខខាំអញ្ចឹង transmission ទីដែលសម្បូរជាងគេគឺមុខខាំអ្វីដែលយើងឃើញរាល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺដោយសារមុខខាំគេថាអាចមានករណីដែរដែលឆ្លងពី maternal fetal transmission ណាឆ្លងតាមពីម្ដាយទៅទារកនៅពេលដែលគាត់ពោពោះហើយគាត់មានជំងឺនឹងគាត់ថា thyroid complication ដោយសារអីយើងអត់ទាន់ឃើញមានទេខ្ញុំព្យាយាមរកដែរតែអត់ទាន់ឃើញមានទេគាត់ថាគេមានករណីដែលឆ្លងពីម្ដាយទៅទារកករណីខ្លះទៀតគេថាឆ្លងតាមការបញ្ចូលឈាមណាដូចសិនដល់យើងនិយាយទៅការ blood transfusion ការបញ្ចូលឈាមធម្មតាមុនឈាមគេយកទៅមើលគេមើលតេស្តឲ្យមើលមានថ្លើម B មានជំងឺ AIDS មាន syphilis មាន malaria មានអីអត់គាត់ថាខុនឈីកហ្នឹងគេមិនសូវចាប់អារម្មណ៍ដោយសារវាផ្ទុះតាមរដូវហើយយូរយូរឃើញមួយឆ្នាំនេះឃើញច្រើនអញ្ចឹងគេអត់សូវ commonly ឃើញអញ្ចឹងគេអត់សូវចាប់អារម្មណ៍ទេប៉ុន្តែគាត់ថាករណីពីរនេះគឺដូចគ្នាអញ្ចឹងវារ៉ែកម្រនឹងឃើញអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងឃើញរាល់ថ្ងៃគឺ mosquito bite ឆ្លងតាមមុខខាំណាហើយជាជនគាត់នឹងសួរមកពីណាមានគេសួរខ្ញុំថាលោកគ្រូជំងឺហ្នឹងជំងឺថ្មីមែនហើយឆ្លងឃើញមានអ្នកបងប្អូនគាត់ឈឺអញ្ចឹងឈឺឬក៏អត់ណាអញ្ចឹងត្រូវដឹងកន្លែងហ្នឹងដើម្បីពន្យល់អ្នកជំងឺទី1បើសិនជាអ្នកជំងឺនោះឆ្លងហើយ infected person មូសរស់បាន7ថ្ងៃ10ថ្ងៃវាងាប់ទៅវិញហើយប៉ុន្តែបើសិនជាមូសហ្នឹងវាឆ្លងជំងឺហ្នឹងវាខាំអ្នកជំងឺនឹងឆ្លងហើយវាអាចឆ្លងទៅមនុស្សម្នាក់ទៀតសួរថាមនុស្សមកតែគាត់ប៉ះពាល់ជាមួយអ្នកជំងឺអីអ្នកជំងឺឆ្លងអត់ឆ្លងទេណាវាឆ្លងទៅមនុស្សម្នាក់ពីមនុស្សម្នាក់ទៅមនុស្សម្នាក់ទៀតបានដោយសារ mosquito ដោយសារ mosquito អញ្ចឹងវាតែខាំម្នាក់ផ្សេងទៀតអ្នកហ្នឹងនឹងក្លាយទៅជាអ្នកជំងឺណា infected អញ្ចឹងវាឆ្លងរបៀបហ្នឹងអញ្ចឹងវាមិនមែនថាយទៅព្រោះហ្នឹងត្រូវបញ្ជាក់មែនថានៅជាមួយអ្នកជំងឺឈឺមើលថែអ្នកជំងឺឃើញគាត់ក្តៅខ្លួនខ្លាំងឈឺសាច់ដុំស្បែកគាត់ចេញ
Tại bởi sân cửa bông ta mơ thai nâng gọt chập tam cửa đai ngay ta bông bì ta bông vì rì cửa bông ta miên chờ nâng nông chiếm thì tiếp nhóm nâng bà hán hai mô nâng tật kham nẹ chừng ngư nâng hai mặt kham dưới à nâng ảnh chủ lộn nâng thật bị chạy cái lãnh nâng ảnh chủ bát thái vì vì chủ lộn tật tam mục cho nên bà tốt dưng dạy bì bắt tôi chân nè xì bảo vì ta ca chủ lộn bảo vì nâng viêm mạch là bắt tôi chân nè xì ca vì vọt chìa chừng ngư bảo vì nâng vì chủ lộn là biệp nạc là chân vì rì vì đi cho từ khnông blood stream cho từ khnông từ sai chiếm nè cho từ khnông từ sai chiếm cho từ khnông chiếm rồi xá mosquito bay mosquito bay nhưng mục hàm nè mục hàm lơ bay tới chạm mê rốc cho từ tam chiếm từ đó blood stream nhưng từ khnông blood stream môn đó môn từ đó blood stream vì nơi khom bay nâng vía nâng skin nâng chỉ bị xét nơi stop damage damage chân mu nó cứ bị phơ replication ban này tha bị lụt loa con trai bay trai con trai phần lật con trai nơi sự tọa damage robot bọt bay nhé tại sao bên nơi khom bay nó mà nè chúng như khơi những khơi chính có hom ở ở hay lỏng mỏ nhé và tọa bị chân năng máu cứ bị tới target target tới cái line bảo vệ target organ bảo vệ để bị chọn tới dân xua ta hạt ấy là dân ở miền trầm lại thì chắc được chỉ người khá bị trôi chết thôi bác bó thả làm chỉ người khá bị trôi chết mê rô khá bị thời bác bó xua để ấy chẳng ta nắng đôi khi nhẹ đại chắc vì miền thang kẻ tí xu bảo vệ chắc thang kẻ tí xu bảo vệ chỉ thu tới cái nơi mà xó nè mà xó nơi chóng hay nắng skin này dân dày càng lớn nắng nè chắc bây cả lại xong khăn nắng nè mà xó chóng hay nắng skin cả này khá cái report tham miền là hốt đó mình năng tại đó xong khu anh chẳng ai lẽ cả nạ đội giả xong khu anh chẳng gọi là mốc hầm mân chiên kế à, bày nỉ nè anh chẳng nếu bê đẹp bộ nâng vi tại đó lành nâng cứ vi bạc cát ở miến inflammation nè? Inflammation đời xa bọc bọn riêng cài dưỡng chlai tốp tới bởi chun xe inflammatory xe nâng mà chú băng cho mùi mê rộ nâng tới bàn phơ anh nè chẳng ngứ lúc lệch trên dì rộ xa nhá tới chỉ cho anh phèn chẳng tới nhá à chỉ arthritis synovitis chân là liệt ở sau mà sạ lạ liệt sạ lạ nâng tới chỉ joint pain tới joint pain tới chỉ muscle pain nè khá máu có complain thay có chư sạch đông khăng đôi kỳ vai trôm chân khổ mình chân rồi tê high inflammation cứ high fever nè cả này khá vì ai bị vót tới chia chronic joint pain chronic joint pain xua thả mô là hạt ấy etiology pathology គឺ unknown chronic joint pain bị mạch bắt này tha bên này chứ người gọi chia hay này chứ người gọi thu hay bởi tại mà ta cái khuôn 5 ngày mà tật chia chỉnh rash có hòm là mọ on chư on cái đai on ấy hay bởi tại còn nơi chư sạch đom còn nơi rồi trường còn nơi chư sạch đà ruột chứ cái vị vọt joint pain nó cứ cả này khá ai là hồi tới đó khá rồi cả này khá là hồi tới đó năm years chứ chọc khá chọc cho nằm nâng chia complication mỗi rồi bó chừng người con chị nâng chị có con nhà fever nâng nâng chia bắt tôi chưa này gì bảo vệ ấy chanh bị mục ham cho mặc nông blood stream tự đó target thì xu viết bị thơ ấy chanh chỉ rộp sở nhà gặp bất chừng người nâng ca mơ để rộp sở nhà cứ viên mình bảo vệ thì chẳng chứng gì tệ tốt nâng clinical presentation chúng clinical presentation này chừng người nâng tầm bốn nhân tới đăng incubation period bao vi chỉ average incubation period biết tha incubation patient period incubation period cứ để dạ pế đại mê rốt cho từ nông khuôn bằng tay ở tôn trên rốt sinh nhà chúng cho từ đó nông khuôn ở tôn mê rốt sinh nhà là hô đó ngay trên rốt sinh nhà để dạ pế bằng năng ngay cái hai incubation period chia rẽ về đại rộng rộng mê rộng cho được nông khuôn là hốt đó ngay để tranh rộng sinh nhà nằm bốn anh đang cái hai incubation period nhưng incubation period với chị average miền dạ về bay tập bằng pal ngày bay tập bằng pal ngày chị average nó miền này ta ô tô hoa tha mục ham mục nắng cho long cho người ta ham nhẹ chứ mà ham dương chân mình tranh rộng sinh nhà sai can sai bà sơn chỉ cho người ta sai ham
ba ngày nít ai dừng ai chơi rồi xin nhà phần tay còn chị average bay từ phần ngày nè khác nè nó chia mà tất hai bạn quạt chạm làm chưa tạm đòn chứ này chứ máu ai xuống với tất cả chưa ở là toàn khinh còn cái đài chứ nhưng bây giờ lại không dạy về tham phần ngày đọc ngày cho bây giờ còn cái đáy bây giờ miền miền bài nhà đôi khi phổ môi tâm chi ấy chẳng nè chứ những từ đang incubation period viết thì dạy về phần năng rốt xin nhà tim môi để thôi dừng chạm vào đó cứ sự điện còn chiêm chẳng acute onset ban này tập phlim phlim fever acute onset fever chập đam phlim cả đại phlim hay fever nó cứ high fever ai là hàng lâu đã lớp bị sam sốp bầm buồn tới sai sốp degree ở miền tháng cả đại tịch tịch và sai cả đại đong tịch mà đong tịch anh ấy sẽ điên khôn chiêm chẳng chập đam cả đại phlim cứ họ vô lớp sam buồn sai sốp chẳng lẽ chúng người bị chấn máu còn đang phép dương ta chập đam cả đại phlim cả đại mà ngày so là sai sốp sam buồn chữ ở sạch đồng nè chữ ở hạch chữ cơ ba chữ ấy chẳng ta ní chia sẻ nhà môi đấy dương đang dạy đọc sẻ nhà xem tiết nơi video cào sốp học con.